olen Brett Nõmm, olen BC Kalev Cramo abitreener. Eelnevalt olen olnud Tallinna Kalevi treener, erinevalt Eesti noortekoondiste treener ja ka Rae Spordikooli korvpallidivisjoni juht ja noortegruppide treener. Räägi natuke sellest pangliiga hooajast, võib-olla klubide üldisest tasemest ja kuidas oled meie meeskonnaga see hooaja? Pahv liiga on see aasta päris tugeva tasemega olnud, et Prometei liitumine kindlasti lisas värvi ja ka samas teised klubid on juurde pand. Okei, on ka paar ära kukkujat, aga see on igas liigas samamoodi. Meie võistkond on olnud väga tubli, et aru saada pikk hooaeg, palju mänge, et on olnud ka paar ebaõnnestumist, aga pikka hooaja suhtes see on täiesti tavaline ja nüüd play-offi eel peame jälle suutma fookus üles võtma ja teha need mängud korralikult ära. Kas hooaja alguses, kuna me saime paar üllatuskaotust hooaja alguses, kas see kuidagi treenerina viib nagu natuke, mitte nagu rivist välja, aga natuke tunned, et peab mingi rassi ümber tegema või kuidas see nagu, kuidas üks üllatuskaotusi nagu mõjutada treenerina? Ütleme, et igat mängu, kas sa võidad või kaotad, sa pead analüüsima ja okei, oli ka meil nagu kehvemaid perioode, aga ka vastased mängisid sel hetkel, siis näiteks Viimsi tegi väga hea mängu, Liepaja tegi meie vastu väga hea mängu seal hooaja algus, et absoluutselt igat mängu pead analüüsima, aga ei tasu nüüd ühe kaotuse pärast suurt eesmärki nagu kõrvale heita, et ikka juhtub sellised asju ja tuleb järgmine mäng parem olla. Minu roll abitreenerina on lõigata erinevaid videosid vastaste kohta, vajadusel enda mängude kohta ja lisaks sellele siis veel trennides teatud olukordas aidata ja siis ka mängu ajal on mul teatud ülesanded, et näiteks vahetusi jälgida, vigu jälgida ja veel sellised palju väiksed asju. No, kui me mõtleme treenerite poole pealt, siis analüüsida vastaste tugevusi, nõrkusi ja leida kohti, kus meie saaksime oma tugevusi ära kasutada ja võib-olla oma nõrkusi peita. Aga kui juba siin saali tuleme, siis on kindlasti oluline kõva soojendus ja see, et kõik oleksid nii mentaalselt kui füüsiliselt valmis. Ehk siis jah, olla valmis. No, mentaalne valmisolek tähendab seda, et sa suudad olla täie keskendumisega, et eriti meie puhul, kui me mängime siin erinevaid liigasid, tuleb Bamberg vastu, on näha, et kõigil on see tahtmine ja valmisolek suur ja samamoodi mentaalselt ollakse väga valmis ja siis on täitsa aru saadav, kui tuleb siin võib-olla Eesti liiga võistkond vastu ja ei ole saal täis ja et siis just see eristabki häid mängeid, et ka need rea mängud sa suudad teha tugevalt ja olla vaimselt valmis. Räägi natukene reedest mängust Ogrega. No, esimene play-off mäng, et play-off mängud on kindlasti teissugused kui põhiturniiri mängud, et Ogre on väga, väga kogenud sats. Viimasel ajal on nad saanud siin selle Daltoni juurde, kes küll meie vastu mängis, aga ta oli alles lühikest aega olnud, et kindlasti neil on mingi salarel meie vastu välja mõeldud, aga meie peame oma asju hästi tegema ja siis ma usun, et oleme võidukad. Kuidas panna meeskonda keskenduma selleks Ogre mängus, kui meil on tegelikult kolmapäeval tulemas see mäng, mida ilmselt terve korvpalli rahvas on kõige rohkem praegu. Kuidas nagu enne seda valmistuda mingiks nii-öelda võib-olla vähe väiksemaks mängus? No, meil on see hooaeg juba, lugesime kokku, kas 58 mängu olnud, et see lihtsalt me olemegi võtnud, meil ei ole palju aega valmistada üheksi mänguks, me oleme võtnud mäng korraga ja mängijad on selle rütmiga harjunud ja ma usun, et see on täpselt samamoodi ka Ogre vastu, et me teeme oma 1-2 trenni mängueelse trenni ära ja samas see on play-off mäng. Play-off mängus on teissugune tunne kindlasti ka mängijatel, et ma usun, et see valmisolek nii füüsiliselt kui mentaalselt ei ole probleem.
Kodupublik, me vajame teid. Teie olite need, kes aitasid meid suuresti Den Boschi vastu edasi. Den Bosch ei olnud valmis selleks, mis viimased viis minutit siin Kalevi spordihallis toimus. See lõi neile viimase luu kurku ja tänu sellele oleme me siin, kus me praegu oleme. Nii et tulge saali ja aidake meil teha veel suuremaid tegusid. Aitäh teile selle eest, et olete olnud ja tulge ja aidake meid veel.